Khalaya 58 hte ni nawn ai kaw nga ai, Wuyan mare, Labang mare, Mukjik mare, Mading mare lam kaba ai dingyang kaw na, mung masha ni a dum nta wang kata de Myen hpyen gumshan ni kawn, August 15 ya shani ka-ang aten daram kaw na, sawk jep ai lam galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Sawk jep ai hpyen la ni gaw, Khalaya 58 kata na hpyen la ni hte hpyen karum du wa ai ni re. Lam dingyang na mare ni kaw nta langai hpang langai kaw shang nna, nta masha htinggaw jahpan ni hpe san jep ai lam galaw ai re hpe na chye lu ai. Htinggaw jahpan jep ai, ya nga ai masha jahpan jep ai, hpa baw bungli galaw ai lam ni hpe jep ai re nga nna, dai ginra na salang langai tsun ai. Mading mare makau grup yin shara ni hta gaw, lai wa sai bat kaw nna Myen hpyen gumshan ni kawn, mung shawa ni hpe kaga shara de koi yen na matu, ndau ai lam nga ai majaw, Waimaw de hprawng koi yen ai lam nga ai rai nna, hpyen koi yen nga ai ten, nta hkan shang jep sawk jep ai lam ni hpe galaw ai re hpe chye lu ai. Waimaw mare de hprawng koi yen nga ai mung shawa ni gaw, ndai bat laman hta tinang mare dum nta de wa kawan ai lam nga ai rai tim, shana shagu ngu na Khalaya 58 kaw na grup yin de sanat laknak kap ai lam ni nga ai majaw, tinang nta kaw n nga gwi ai sha, mare na nawku jawng ni hte Waimaw de naw koi yen nga dingyang re hpe na chye lu ai.